Comment a um dungjuia ana houlim u hitin. Comment hin bol ho kahin simlhah ding ahin. Hiche comment ho hin simlhah masang u hin, mi tamtah in ahet nom ding katahsan in, janlhah chun kahin seitan ahinlah, akichaina langa kasei hijeh chun koima chan jong alhungchan ngailou hon ahet lou ding katahsan in. Tumasanga kahin sei, natonga kache maithei hi tia kahin sei chu, kache lou ding hitai ti hi avela kahin sei kit henlang, kache louna ding ajeh ho jong kahin seitan janlhah chun, avelin jong hin seida tang katin, thu khat avel vel a sei ding jong anom pon. News ibol u hi ijom jing ding u hi ti hi avela kahin phondoh kit ahin, hijeh chun news ana ngai jing ho, niseh a news ana ve jing ho, gunchu tah in pan ana lau hitin, ken jong kajo chan in pan hin lang katin. News ibol u hi ijom jing ding u ahi ti hi tuni lhah kahin phondoh ahenlang. Tuni lhah hi comment jouse kahin sim got ahin, part sot hijongle chomcha ibol diu ahin. Comment masapen hi Galjam Hinkho ahin, nilhah pha atin. Galjam Hinkho, nang jong nilhah pha. Mi Naopa Kuki in nilhah pha, Sir pa tin, nang jong nilhah pha. Kaitinletpa family nilhah pha, nang jong jan pha. Yemit G Haokip nilhah pha, Sir pa, nang jong nilhah pha. Dakhuvit, kipa ume Sir pa, hin thah sei o ajeh. Janlhah chu kana jao lou chu. Hinge tuni lhah a, athah beh in sei kit leng, min vang ngol leisah ding ahin. Natohna hibang hahsat laitah a, natohna hol a kachena jong chu sum le pai tamtah kagachai ahin. Mandatory course kabolna jong hi 30 plus, 35 dih chen hi kachai ahin. Course fee ahile abana neh le chah lhunna gina, chule taxi bhara ho hile 35 dih chen hi kichai ahin. Chuche chungchon a flight ticket ahin, chule hotel lah a gina neh le chah ti ho toh khat lom chula lhing hijongle khat nai lam hi kagachai ahin. Kaloi ho komin umlou hi dih dih leng phat tamtah chu kaloi ho koma kaum ahin. Loi pha gol pha kinei in, amaho koma kium jeh a hi bon sum le pai tamtah kasen lou ahin. Sum le pai tamtah kasen nunga tua appointment kamu nunga interview kachai, mandatory course ho kachai, passport kakisem chai, CDC ati continuous discharge certificate kiti kachai, chule yellow fever injection kisana kachai a, ima jouse kachai tan. Tua angai apoimo hi police clearance certificate bou ngai ahin, hiche hi ahile hilai muna hi ga kilah jeng thei ahin. Ka join lou hi tamjon gel le vang chu ngol hoi tah jong sa mai thei. Ken jong join lou di thotho chu ibola natoh hol a nache khoh ham ti jong um mai thei ahin. Ahinlah chu, natoh hol a kache lai toh janlhah jong kasei tan. Tua dinmun kiti le ipi chu kichom hijongle, tua hin kisah boina ding khat le ni jong in mun hin kanei tan. Hiche ho jeh a hi che lou ding hitam ti hi keiman kana kithulhuhna khat chu ahi. Lo jong atamin janlhah jong kasei tan. Lo jong tamtah ahin, inchen semna dinga phatah ahin. Ahinlah insunga dalhah theilou kiti mai le, insung jong hilou theilou a vetkol ngai ahin. Mipa khat in insung sottah ga dalhah ding chu phamo kasa in. Chule kum hijat service in kibol a kinga a tua kachedoh pai kit ding jong chu kagel tuh chet le kakigel lhah theilou jeh ahi. Phat sottah kana kigel ahin. Ka thusei ho hi khat le ni in gel le vang chu, ka sei thu jong hi sa mai thei hin. Ajeh chu, service ka mu e tia join poi, ti jong um thei hi jeh hin. Kicheh deu in hin hilchen ing katin. Company appointment eibol go hi, interview ka chai a chule ima jouse ka chai nunga appointment eipe hi, Embraer Company kitin, United Kingdom a um, international company khat ahin, shipping company ahin, alhalo vang tulha in seidang katin, shipping company a natong ho lhalo hi, alhangpi a, ibonchauvin ajah jing sau hitan. Hijeh chun lhalo lampang in seidang katin. Contract hi, shipping company a hi contract dungjuia, contract sign kibol a, contract khat akichai le, contract athah a kisign kit ahi. Eima i on thei dungjuia, eima ahi thei dungjuia chu, contract khat kichai le, lhani jou le kahin join kit ding ahi tia kisei a. Chuche dungjuia chu contract, next contract sign kibol kit ahi. Tutu in ka join hih jongleng, thu le la jong hung phan tin chule, in chen jong hung ne vah jep in tin, in jong dalhah thei hung hi teng le, khatvei vang chu join ka bol ding kati ahin. Course ka bol chu kum 5 validity ahin, mandatory course hi. Kum 5 sunga hi khatvei beh hi ka kiche tei nante ti jong hi ka gel khat ahin. Ipi hile tu dinmun a vang chu che lou dinga kana kigel lha a, company ho koma jong chu mail a, appointment hin bol nau mail a chu ka lethot a. Tu dinmun in join hin bol thei ponge. Phat kit lang, next batch lang le, join nei bolsah tauvin ti ahi. Keiman ngehna khat kana pelut ahin. Amahon jong hinge chu atiuvin. Ipi hile, tu dinmun a hi vang chu news ibol hi jom jing ding u ahi ti hi kahin sei hen lang, the Covid in eidoh jeh a chu vel a kahin sei ahin. Thusei sa avel vel in sei vang ti pou hitin. Tuni lha a lut tha, jan lha a lut lou ho het dinga hichan chu in sei u hen lang. Abana Chingros Baite, nilhah pha, nangho jong nilhah pha. M William Thadou, nilhah pha sir, nangho jong nilhah pha. Ngaikim Kipgen, nilhah pha, nang jong nilhah pha. James Bond, apha e, napotdoh lou chu. Hinge apha e tin gel jing u hite. Sum le pai hi ijat kihol jongle ninglhinna vang um behseh lou ahin. Hijeh a hi ina, iji cha toh i um a hile apha hi jeng e ti hi ka gel mai ahi. Gal le tol jong hung kichai intin, thu le la jong navah intin, chate jong hung lendom intin, chuteng le nikhat vang chu foreign gam ka kichun lut nante ti hi ka gel phot ahi e tua hi. Athang Khongsai, nilhah pha sir pa, hinge nangho jong nilhah pha. Roman Kuki Tarfus, he o, Trump koma kiphin thei u ahi. Houin, in kihal ho hi kihal ho hi dou hipoi, angai hipoi ti dan hintin. I sopi pau thusei jong hi thukhat seh hin Kuki Inpi USA jong um in. Hithei lang Kuki Inpi USA ho hin US President thah Donald Trump hi Christian hougut khat ahi in. Hijeh hin Christian te hichan gei hin eikisugenthei tauvin, houin hijat hi eikisumangpeh tauvin, nangin kagenthei nau hi khatvei Government of India henga neilhutpeh uvin, tin hin seithei leu vang chu kipa um lheh inte. Ali Song, nilhah pha, nang news bou kingainom ji e, hung machal jing o, kipa um e, news ana ngai jing u hite. Abana ST Thangcha Haokip, niseh a kavet jing ahi e Sir Lunpu, gamdang thusoh jong hin sei jing o damsel in. Hinge niseh a nana ve uvin lang. Eiho gamsung thusoh ho toh, gamdang thusoh ho in hal jing ding u ahi. Ngamminthang, damsot no sir, hinge nangho jouse damsot uvin. Gamsung thusoh ho. Nilhah pha sopipa, nang jong nilhah pha. Henboi James, sir pa, jan pha, nang jong jan pha. Sisei Haokip, kami ngaisang, kipa um e sopi. Ngahpi Singson Sarpa kum ijat nahi ham? Ka kum hi tamtah vei kana sei tan ahinla, najah kha lou ding ahin. Kei hi tua hi April lha le 45, 45 lhing pan ding kahi e. Hoisineo Haokip, news nangah ding hitam Sarpa? Hoisineo, news hi kangah lou ding, kahin jom ding hitai. Natohna kamu e kati chu ka join got lou hitai. Unless in asei chu hile, jan pha Sir, nang news bou ngainom um e. Kipa um e sopi. Roman Kuki Tarfus, Pathen in umpi jing hen, lungneo hih o. Henge, ibonchauvin Pathen in eiumpiu hen. Hoisi Lhungdim, U Lun, namin lhing ipi jeh a chule lekha ichan geiya naboipi a nanei ham? Chule ipi lunggel a kona news langa hi nahung lut ham? News a kahung lutna hin seiing katin. Kei Imphal a posting kahi lai ahin. Case lampang ho hi kana vetlhah ahin. Court a. Court kakai jiuvin. Court hi alhangpi in sun nung nidan khat nidan ni chan le khun akichai jitan. Hung kile le lunch time toh kitoh jin. Lunch akichai a kona office a natoh neokhat iga bol le phat ong dan a um jing jin. Hiche phat ong sung ho a khu news ho hi kive a. Hitia hi news eiman eivetsah jong hilouvin, eipao sim theilou ahilouleh eipao helou, kasei khel e, pao dang helou ho in jong eipao a thusoh lasoh ho ahet nom ding u katahsan jeh chun, nu le pa pao dang helou ho ding gelkhohna jal le eiho sunga hi news bol ana umlou jeh hin, YouTuber tamtah ana um nan ahinla news bol hi ana um pon. Hiche news kabol masang hin ken jong lasahna ho po ahilouleh thil jat chom chom, short film po ahilou ahile, hitia nuina thei ding khat le ni ho hi kana bol ahi. Burma gamsunga boina hung umin, military coup hung umin, hiche Burma boina hi imi isa chenna gam ahi jeh hin, eiho Kukite sunga hin hiche Burma boina hi ihet nom cheh uvin, Sappao ahilouleh Kolpao ahilouleh Kolpao he ho dinga chun aboi pon. Pao dang helou, eipao seh seh he ho in thusoh la henom ahi a la hetna ding u um theilou hi phat hin, thusoh hi kibol pan le phante ti hi ken jong kigel lhahna kahin nei a. Themmo sesuh a chu news kahin sei pan ahin. Kahin sei, kahin sei in, 2021 a gal ana kipan ahin. 21 a chu news kahin sei pan ahin. February date 1 a chu military coup ana um a. Hiche a coup um nung March last week vel hi din, hin tin. March last week vel a hi ken news kahin sei pan ahin. Hiche a kona chu hiche news hi kahin jom jing a, tuchan hi kahin sei jom peh ahin. Gal kipat masang deu April lha sung chan chu news kana sei in. May date 3 a hi gal kipan ahin. Imphal a kona posting kahi toh kilhon hin kei hi April date 30 a hi Imphal Airport a kona Delhi lang jon a kana che. Ka posting na mun kalhun ni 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 thum jou a hi eiho gal hung kipan ngal jing in. Gal hung kipan tan hile in langa ho akigel in, lungna vahna mong mong um tahin. Gal le tol a ipi soh na diu vem, iti na diu vem tin lunggel nom lou tah in akium in. Ajeh chu tua kachenna hi buffer zone a kona jong kigamla behseh lou ahin. Kinepna imacha kinei lou tan, chulai phat a thil umdan ho chu ivet a hile, iti hin in le lou jong bit inte kiti lou hel ahitan. Ahinla Pathen lungsetna jal in, Pathen in khosung vengsung ahuhdoh in, Pathen lungsetna jal in, in nei lei lei dan in kium nalai in, Pathen jong ithangvah uvin. News hung kipat dan, neidoh jeh a chu thil umdan, abul lang chu phabep kahin sei ahi. 21 a kona news kahin bol pat chu, tuchan a hi kajom jing ahi ti hi kahin seidoh ahin lang. Alou theilou a, posting kache sung, lha 7 ham chu gampam a kaum in. Gampam a kaum nom lou phat a chun, gal le tol toh ahile, retirement kahin la a, katohna kahin ngah ahin. Tua hin, in mun hin ima jong kabol dih pon. Jingkah nilhah news kaboipi ahi jingin. Sun on kom le bol thei thei kibol ahi mai jingin. Lekha lampang a hin BA chan kana simin. Chule, abana hin, Lunkhojang Kipgen, Sir pa, nahoi cheh cheh e. Kiphat lamsah a, ahinla kipa um e, sopi. Mi naopa Kuki, akingah ngah chu, hung lhung tai Sir pa, live nahin bol jin kipa um e. Hinge live bol ding hi, ken jong kagot jing ahin, ahinla, news ibol chai le, nilhah nidan 8 lang hung hi ji le, an ineh le, phat hi vaigei jin. Mi imut nunga, janlhah dih dih chu, mi atamjo hi, imu gam hi ding hitan. Hijongle, athu in apoh jeh a chu, live kahin bol ahin janlhah chu. Topic neitah a, khohsahna lentah nei puma chu janlhah kahin bol ahin. Ahethem hi kaven ahile, kathusei hethem hi, 97% ho tabangin kathusei chu dihsah in. 100 na mi thum tabang, 3% ho hin, amot menga khong teitei nalai aumin. Akhoh dih pon, angaina hin, vannoi leiset chena ngaina hin. 100%, 100% kiti chu imacha thil jouse um theilou ahi. Mun jouse a hi lunggel kibang lou mong ahin, akhoh dih pon. Ahinla atamjo in ahetthem a, ken kadoi le tup chu, atamjo, ka message chu atamjo in hetthei ahile, kalolhing e ti hi, ken kagel jing ahin. It's me, Marvin. Janpha Sir pa, nang jong janpha. Linen Lam, hello, nang jong hello. Ngapi Singson. Kipa um e. Singlex Khongsai, nilhah pha Sir, tuni lhah thusoh ga ngai ta ding e, hinge, thusoh hin ngai phot in. Amy Boboi, welcome to 9:35 PM. Hinge. Tua live a hung um hi mi 218 ahin. Max Vaiphei, welcome back, Sir pa, hinge. Nangho jong liam nahiuve. Pu Lion, Pu Lion Son Gaming. Kipa um e Sir, hung hapan o. News nahin bol lona pen hi namo bol bol ham, tup le doi nanei um ham, nahin seipeh o. News chungchang thu a kahin seitan. Eiho sunga hi news bol ana umlou jeh hi apipen ahin, khatna, anina a, eipao a thusoh lasoh ho nu le pate hon het ding u deina jal le, nu le pate jengseh jong hilouvin, u le naote ho, pao dang hebehseh lou ho in thusoh lasoh ho, current affairs ho, current topics ho ahet ding u deina jal a hiche news hi kahin bol pat ahi e. Hatneilhing Mate, Sir nache tam? Kalung aleng e, sopi Hatneilhing, kache got lou hitai. Abul a chun kahin seiyin, kache lou ding hitai, niseh a news in bol jom jing ding u hitai. Lunjahao Lupheng, janpha Sir pa, hinge, nangho jouse jong nabonchauvin janpha. L Hanga Singson, hinge, ipanna thei lam cheh uva, ipan cheh hih ding u ham? Nang le kei gal nei hi jiuvin, lungneo poute Sir pa. Sir pa, kahung jao pan ahi e, jan hi thu jong chu kana het lou ken. Hinge, ana ngai le chun nahet ding hitai. Chunglang peh kalhun dan hitan tin. Kan sim thotho ding ahi. Tamjo hi kan sim got ahi. Gangchel chel a ka sim lou le, comment het tamin sim soh lou diu dan ahi. Yamitji Haokip, apha e sir pa, min gamdang thupi asa in ken vang thupi kasa poi. Itzak Singson, janpha sir pa, nangho jong janpha, Ngamkholun Muntha, thank you, nang jong thank you. Chuchun Hangsing and family, kipa me sir, henge kei jong ka kipah e. Thangpu Kuki Diary, smiling face, na pun mi vangpha ni e sir. Henge. Kipa me. Ngamkhoen Muntha, sir, na che le che lou ding thu chu kana lunggim kei. Nang het lou kah. Kei jong decision la ding chu hah kasa in. Ahinla. Soh, soh, soh mai hen tia hi, che lou dinga thulhuhna kana sem ahi. Akai Singson sir, nilhah pha, kipa me Akai, nang jong nilhah pha. K Joseph Haokip, I am regular viewer, well done. Henge kipa me, hin ve jing in. Lin en lam, insunga chate neo laiya, mipa in insung adalhah ji teng le chaten apa angaichat laitah ahi jin, chate din ahahsa lheh jin, in a na um chu langkhat in apha e, henge tia chu kigel mai tai. Ji Hengam Kipgen, Sir Lunpu nilhah pha, eithei ding le USA California meikah thu jong hin sei le chun phante. Sopi adang ham, hiche California, Los Angeles meikah thu hi, eimi mi ni in asei kamu in. Amaho sei chu ana ngansi mai te na. Lina Thang, kei ngaisang penpen nahi e, na channel masapen a pat a tuni chan a jui jing kahi e. Account chom chom kahon ji vangin, nang jeh in muntin thu kija jing ahi e, ti sumil hih o sir pa, henge, hin tosot jing uvin. Lulun Haokip nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Sunlim, Letkhongam Mate, hepa, kipa me nangma. Nei bou ve, full support. Henge kipa me. Hatneilhing Mate, na mel ahoi cheh cheh sir, kipa me sopi. Minlin, sir pa, na jinu jong mu nom um e, hung machal jing o. Henge, khatvei chu ken dosa in. Akilem mai le khatvei ken dosa kit ding ahi. Sunlin Kipgen, Sir Lunpu nilhah pha, nang jong nilhah pha. Mercy Chongloi janpha hepa, hung machal jing o, full support, na mel kimu le lungmon um ji e, kipa me nei support jing uvin. Vah Vah, news sim lah a ka ngaisang pen nahi e, kipa me Vah. Gaius, na mel mu le lungmon um ji e, henge kipa me. Thangpu Kuki Diary kipa me, Ephraim Haokip. Nilhah pha sir pa, nang jong nilhah pha, Chineihat Telngo, sir na houlim. Natoh kitoh hijongle, no hi hoi kasa in, na gollhan laija, lasa lang, na bolkhah lou, na bolkhah thouva. Lasa mi vang kana hipoi. Goji, sir pa, na pontho mong mong e, Pathen in na lhonpi jing hen, henge. Pathen in ibonchauvin eilhonpiu hen. Thangpu Kuki Diary, super chat hithei din, hin koi jo. Henge super chat ahithei e, super chat bol thei ahi. Sir membership abou umin. Super chat jong aumin, membership jong aumin, abona um ahi e. Super chat keu la, super sticker jong aumin. Tumasanga jong chun live kabolna hin bol uve. Super sticker ahi ahile kahet khel lou le. News, ikhat a video ho live streaming kichai ding le vang um ding ahin. Live streaming pet a hi super chat hi ding ahin, super chat vang um ahi. Amos James, sir pa, nang news bou kangah jing uve, keiho inko in jong, chule keiho kho mi atamjo in hung machal jing u, henge nahin tosot jing uvin. Letminhao Haokip, na news simsim nei in, na deh tol cheh cheh te, kum tam chan, tam chan dungjui, tam dungjui ahi. Deh tol cheh cheh nalai ding ahi. Hiche ka sample hi, asot tan. Kum 15 masanga kona kasam hi ana pul ahitai. Lunneilal Singsit kahi. Nang news bou kangainom e, henge kipa me. Mister Collection, sir pa kum ijat nahi tam? April lha a hung lhung le 45, 45 kahi ding ahi. Khupzo, very good. Henge, kipa me. Ngahpi Singson, sir pa kum ijat nahi tam? Achunga chun kasei in, 45 lhing go kahi tai. Hatneilhing Mate, sir, nei dalha hih vo, ka dalha lou ding tai, sopi. Ngahpi Singson, sir kum ijat nahi tam? 45 lhing kon kahi tai. Pastor Sim Khongsai Official Channel. Ipi na nana toh ham Sir Lunpu? Nehgu chahgu khol in kana pang e. S Kamboi Haokip, ipi na natoh ham sir pa? Tua hi news bou kaboipi ahitai. Paumin Lenthang, janpha sir pa, nangho jong janpha. Ozi Kipgen, pachat um vale, kasopi machal jingin, hinge, sopi nin tosot jing uvin. William Haokip, nang live hi anom e, sir pa, hung machal jing o, hinge, nin tosot jing uvin. Chongpi Kipgen, hung hapan o, he U Lunpu, hinge, nin tosot jing uvin. Thangneo Kuki, sir pa, nabol hoi lheh ji e, hung machal jing o, jingkah nilhah a nang news bou kingah ji e. Hinge, news a vet in ana ve uvin. Genthei tah a news ibol hi, nangho jal a hi aban hin kijom jom thei ahin. Nanghon nei tosot lou uva ahile, i news bol u jong hi mohseh hi ding ahin, hijeh hin. Gunchu tah in ana ve u hitin, news hin boldoh pa keiman jong gunchu tah in hin bol jing nange. Nunun Kuki, sir, na o hi news sei sei dingin nakilom e. Na o hi ngai kasah in chule ngainom um kasah e. Ka ngainom ji e, nang thusei ho hi kipa um e. Kamei, sir, WhatsApp khat a chu nong kigihna khat kana mu in, koi ho hiu ham, alim katahdoh in. Ngam Kuki akiti in. Kahepoi, koiman jong, kahekhai jong atipon. Keiho gamkai mi ahi jong atipon. Amavang chu eimi chu ahin, kahepoi, hoilai gam mi ham. Tuchan in koi ahi jong kahepoi. Gerson Touthang, nilhah pha sir pa, love from Israel. Kipa um e, sopi Israel gamsunga um hon jong eihin tosot jing uvin, kakipah lheh e. Joseph Khongsai, social media hi tu generation a mangkhel nalou dinga awareness hi inam sung uva itobanga iha bol ngai nalai nahet ham? Awareness hi hatah bol ngai in. Awareness kabol e tile, ahethem lou khat in jong ho ui ho in eihou jiuvin. Tuni kho jong chun screenshot ijat ham khat khat kana bol in. Janlhah live kabolna eihou si numei atamjo in. I numei ho jong hi kalung adong in. Numei li ham chun hou tah eihou hin. Ken jong asen chu ka reply pon. Ka vet kit ahile kiphalam u hintin, a comment ho chu ana ki remove gam tauvin, aki delete gam tauvin. Chule Suanmon Lenjo kiti khat in jong eihin housen in. Te hil ta a, dekol hil ta a, hiche thu ho pou nasei. Akha abangin nameisan e, abangin nameidoi ti. Ahetthem lou ahin. Ahetthem lou jong chu um ding mong chu kahen, kakhoh pon. Ahetthem theng uleh ahetthem diu himai intin. Ngamcha Haokip. Chule chiban chu neokhat hin jom inge. Ngamcha Haokip comment kasim masang ahin. Awareness hi lhasam ahi, eiho lah ahi. Ichih vang uva hi, ichih nau hi, Meitei hon laisu tiu khat hi, ivat nau hi aum jin. Hijeh hin, eiho lah hi, awareness hi, hatah a lhasam ihi jeh u hin. Kon ipi sei jongle, kamopohna ahi tia kei hin. Nam sunga, lhasam a kagel, lhinglel a kasah ho hi, kahin sei jing ding ahin. Anom nom e eiho sei tauvin ti khoh jong kasa pon. Kei thusei jeh a khat le ni in phatchomna ala, phatchompi a, ahilouleh nam sung machalna apan thei jongle ti hi ken thupi kasah jo ahin. Awareness hi kei bou hilouvin, social media a hitia panla jing ho hin awareness hi hatah a bol ngai kasah in. Social media hatah a awareness hi bol teng ule, ajiji hung um tante. Social media iman khel nau, kilahna dihset hi Facebook comment ahin. WhatsApp la jong bol thou in. YouTube a bad comment ho, hate comment ho, hin bol ho hi vang chu pachat vang um behseh pon. YouTube keu hilou, social media sites kiti tapou a hi comment phalou hi bol ding got dau tin chule, mi chouna a thu le la, thusei lasah kiti ho, namdang ho chouna a thusei ho, ahiloule eima imelsetna thei ding social media a sodoh ti ho, ahithei chan in bol pou tin chule social media a jummo jamo thu ho, ahiloule jukham mana ahiloule kingolsah mana khat le ni tia kigih kiti ho jong hi bol pou hitin. Pilhing tah in, mature tah in, comment bol u hitin, chingthei tah in thu sei u hite. Ngamcha Haokip comment sim nge, nilhah pha sir, nang jong nilhah pha. Ipi job na natoh ham, na pension chu kahet thei dem? Eipao in sei nge. Imphal a hi Central Government noiya neh le chah khol ho lah a khu kanom ahin. Tua hi pension kahitai. Pu Lion Son Gaming in membership join hin bol in. Ama hin level 3 join hin bol nalai in, level 3 kahet khel lou le 359 ham hiding ahin. Kipa um e Pu Lion Son Gaming. Nei gelkhohna chungin kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Kakipah lheh jenge. Pathen in natohna, nalunggel, nangaitona jousea phatthei naboh hen. Kimkhong Sepu, henge katu, Khimji on atin, asei nom kahepon. Pastor Sim Khongsai official channel, kei comment chu namu lou ham mo? Pastor pu, na comment ijo a chu khat kahin sim ahitai. Na comment kahin sim a, katoh ho jong kahin sei ahitai. Gerson Touthang, nilhah pha, Khimji hi, Kimkhong, Khimji hi friend. S Kamboi Haokip, na news sim ji hi chomcha althet. Ka ngainom ji mong mong hi e sir, ka kipah e, hung machal jing o, kipa um e. Switch Lawrence, nang thusei ji ho hi pai di bei hile, damsot in o, Oipu Lunpu Kuki News, kipa um e Lawrence, nin tosot jing uvin. Khimji in subscriber, subscribe dan atin, kipa um e. Zara Kuki, nilhah pha sir, from Leimakhong, Kuki Village Volunteer. Zara Kuki, Kuki Village Volunteer ho jouse, ka jana ken jong salam kahin bol e. Nangho apan jal a lungmong lhamong a khosa ahiuve. Baite, Baite. Sir Lunpu, na news Pathen in phatthei boh hen. Ka ngainom ji dan, full support always. Henge, kipa um e, nin support jing uvin. Thangkhanlal Haokip, nilhah pha. Sir pa, ngaisang penpen, kipa um e sopi Thangkhanlal, nangho jong nilhah pha. Chikim Haokip, sir hat in lang hang jing in, henge, nin tosot jing uvin, i hat jing na ding uvin. Kamei, sir, hoilang gam a nache got dan ham? Tuchun kahung lut panpan ahi jeh in ima kana het lou e. Kei hi shipping company a natoh kamu a, ka join lou hitai. Ana che hileng Sri Lanka a join kabol ding, Sri Lanka a kona overseas hoilai gam hijongle kong che chena a chu che dinga ana um kahi, kache tapoi. Lamjang, sir pa, kei comment chu neisimpeh in, neisimpeh hih in, neichopkan peh e. Sopi Ngaidam, na comment hi kana mu lou ahi. Aban ban a kahin tol ahin, nang comment chu kamu hih beh in iti tam. Amin Mate, kahung kichom lut e sir pa. News ho ingai phat le ngainom nom um lheh e, keep it up. Jan pha. Kipa um e, nang jong jan pha. Kuki Channel, hi sir, nang jong. Nemjahoi Baite, Lunpu, eiho lang thusoh ingai le lungkham um ji e. Phate phate um uvo, nang jong damsot o, henge, nang jong damsot o. Kuki Channel, Nilhah pha sir, nang jong nilhah pha. Lamjang, kei comment chu nei chop kan pi chet chet jingin sir pa out phot inge. Ache, a comment hi achunga chu khat kasim ahin, tua khat kasim kit ahin. Ama comment hi adang jong chu um pon. Ahin comment doh lou jong hi maithei in. Comment dang um pon, comment jouse khat cha miss bol lou hila kahin sim peh ahi e, ana hethem in. Thangpu, Kuki Diary membership le membership gifting bou um e. Kahepoi, kahin vet phat lou le super chat hi kahin vet phat ngai inte, chi chu ahile. Membership hi tucha chun sopi khat in ahin join e. Sonneo 36, nakho hoilai ham hepa? Songpi gamkai, Tedim Road pang ahin, Kaprang akiti e. Suprio De, you are from where? From Kukiland. Ngamkhoen Muntha. AI Flores, sir pa, na news sun le jan kangah jinge, Senapati Maram a konin. Senapati Maram a um nahile student nahi tei ding ahin. Henge, news hin ve jingin. Luni 123, sir pa, Jordan le Israel hi ken insung khat tobanga kagel le akibat lou nau hi neihin seipeh o. Jordan hi Arab gam khat ahin, Muslim country khat ahi. Israel toh gal le tol in akidou kha tapouvin, masanga khatvei in akidou uva, akicham nung uva kon ahin. 1967 Six Day War a ana kidou nung uva kon ahin, Jordan toh Israel hi kidou kha talou ahiuvin. 1967 Six Day War ni gup akidou uva chu Israel in Jordan ten ana touphau Jerusalem, East Jerusalem toh West Bank gamsung hi ana lahpeh u ahin. 1967 Six Day War a ana lahpeh nung uva kon hin Jordan lui khel lang sese hi Israel in toupha den uvin. East Jerusalem jong Israel khut noiya um tan, Israel achang tauvin. West Bank gamsung jong Israel in atouphau ahitai. Palestinian Authority ho vaipohna vang aumin. Ahinla West Bank hi iti tengle eiho lam, eiho lang gam dinmun toh tekah thei ahin. Eiho, kiti mai le, eiho chenna gamsung, Imphal phaicham, Lilong a khun Pangal ho acheng uvin. Abana hin, Kwakta jong acheng uvin. Lilong kho boncha Meitei hon aumkol ahin. Kwakta jong Meitei hon aumkol ahin. Hitobang ahin, West Bank gamsung jong khu Pangal ho chenna sese khu kiumkol ahin. Enclave akitin. Kho khat kho ni kium, Israel ten aumkol. Abana kho khat kho ni Israel ten aumkol. Hitia agam u khu kimat lou hin West Bank khu. Palestinian Authority hon amin mina vai apuh avang uva khu Israel sepai hon aning kah a khu aumkol u hin Israel mi hon. Tobanga chu khosa hiuvin West Bank a Israel te ha, West Bank gamsung umchan chu tobang chu ahin. Israel ten hoitah a umkol u ahin. West Bank hi kasei bang hin Israel te thuneina kiti le kisei val lou ding ahin. Israel in alampi u khapeh ahile neh ngol a thi den jeng thei dinmun ahiuvin. Palestinian Authority ho khun West Bank seh hilouvin Gaza Strip gamsunga vai ana puh u ahin. Ahinla amaho sunga kitomona ho jeh in, Hamas hon Gaza Strip gamsunga vai ahin puh uvin. West Bank sunga hi Palestinian Authority ho hin vai ahin puh to peh u ahin. Fatah Party hiuvin tua vaipo ho hi. Chule Gaza Strip sunga vai ana puh ho Hamas thingnoimi ho chu masanga chu political party dan a ana um hiuvin. Ahinla thingnoimi arms ahin choi uvin. Thingnoimi group ahung hiuvin. Gaza Strip sung, gamsunga vai ahin puh u ahin. Jordan hi kasei banga chun pangal gam ahin, Israel chu hile Jacob son ho chenna gamsung ahin. Amaho hi thakhat vang hilou hel ahiuve. Timi Mintothang, Sir pa kipa um e, nadalhah lou di chu na news kangah jing ahi e, kipa um e. News ana ngai jingin. Yuki Vlogs, Sir pa, kanu in na channel angaisang e, kipa um e. Ngamkhohen Muntha, Sir, live hi hapta seh a nei thei ahi dem? Ale, alemchang louna um dem? Hapta seh a bol thei ahi e, phat ong kinei le. Max Kuki, janpha Sir ji, hung machal jing o, good night, nang jong good night. Pauminthang Boimin, Sir, nei tosot uvin ti hi o. Anjo le, natoh nasut kit diu ahi. Eiho Kukite hindan. Thu khat sen ahi e. Manish Arya, please support. Lunkhulen Haokip, Sir, Eden hon a pat numei hi ahi ti ahitai e, nopmo sa hih in. Lalam Haokip, Oi pu, mihem ijat ham khat in ilhahsam nadiu agon jing ahin, lhadai lou din hung pang jing o, amaho chu lhepna ahibouve, hinge di e. Jangkhokam Lunkim Khongsai, Sir, KNA-B ho thusoh jong ngainom um e. Vangset umtah in Kachin gamsunga, Bhamo khopi sunga, junta sepai hon KNA abom lhah nauva chun sopi tachapa KNA-B nam sepai khat in jong ana molem in, eihon jong ilunghempi nau thu ina phongdoh uve. Lamkai Singson, lovely comments from Assam, Karbi Anglong, Manja. Lunghel umin, Manja, Karbi Anglong hi 1999 kum a hi Karbi Anglong, Manja chunglanga thinglhang gamsunga chu ni vei ham kholjin a kahung kha ahi e. Vonchoi Khongsai, Sir pa, Milong ho aga suh kichat jap jap jiu jong chu achonnau toh kitoh a, inam u aga ja jiu jong chu ken la pha kasah e. Athu a kijasah angaipon, mi cho jong angaipon. Tua hi chingthei tah a thusei phat joh ahi ti hi ken kachepi khat ahi e. Vumsat Sitlhou, Sir, news nahin seiji vang hi hin ngahih be o. Imo seisei jiu ahi ngal lou le, essay imu teng ule, nampi ngailutna jal a napanna hi nahetpi intin, tohmun len jo le sum le pai muna phajo nahin pe nante. Hinge, idam lai seuva news hi vang chu ngah lou ding vang chu kigo phot ahi. Goji, Goji, Sir pa, kei a jong neimupi poi. Anina chan a kahin sei chu, ahoi ahoi hi chu, Sir pa, ipi ti dan a navet lou ham? Online comment ho hi kahepon na. Kei hin kachop khup poi kati hin, aban ban a kahin sim ahi kati in. Kahin sim man lou jong chu um hi maithei ahin. S Kamboi Haokip, comment nasim ho aban in ken jong kave in, nachop kan aumpoi, Sir. Hinge, kachop kan vang aumpoi. Hetkhel u ahidem na. Kachop kan vang aumpoi kati ahin. Suantak, Sir pa, nalim kamu le kalung among ji ahung pon thon, kipa um e. Maika, Mika Angel, everyone should have second thoughts before commenting. Absolutely right ahi jeng e, hiche a comment kibol hi. Ahi ding mong ahi. Comment bol masang, nakhut in ameh masanga, nakhut in type bol masanga hi one, two, three beh asim in lang. Hile chun bad comment ho ahilouleh namdang ho chouna comment ho hi kiseidoh lou hel ding ahi. Moinu, nang news phon hi kangaisang pen ahi, pu, machal jing in lang hin phong peh kit o. Kipa um e. Mangkapthang, Sir, Kuki ten Kuki Army kisemdoh uva, nam sepai, adang nam sepai umsah lou chu phalou ham? Lamkai khat noiya kivaipoh a, kivaipoh le kikhangtou pen inte, hichu mi jousen idei u ahin, ahinla hichu hithei lou ahi. Tu dinmun a hi, hichu lolhing jou lou hintin. Lamkai hon jong, gong jong hin gong nauvinte, thakhat a umna ding chu. Hatneilhing Mate, Sir Joy atin. Goji, Goji, Sir pa mangpha, ka out diti, nang bon mi comment vetpeh lou mangpha to Sir pa. Goji, Goji comment jong hi, li vei ham nga vei ham kahin sei lha ahitai. Lungneo hih o Goji, na comment jouse kahin sim lha ahitai. Jangkhoukam Lunkim, Lunkim Khongsai, watching from Phaileng Mall area Sir pa. Phaileng Mall area sunga um, tahchapa ho jouse kajana salam. Davida Leivang, mangpha o, nang jong mangpha, Sangboi hepa kahin kipahpi vale, nahetna icha lou hela, napanlah dan kakipah e. Mika Angel, nitah pha, nang jong nitah pha. Hatneilhing Mate, kei out tange, hinge, ana out tan, nachol ding hi, kicholdo tauvin. Pauboi Haokip, Sir Lunpu, nang thusei ho ngainom ume, hung machal jing o, kipa ume. Khuptinjang Jatemar, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Yuki Vlogs, na-o ngai vale Sir, kipa ume. Lin and Lam hepa, keia jong nachop kane, ka comment jong dak in aume. Kahepoi Lin and Lam, nang comment jong hi abul langa jong chu kahin sim ahitai. Thangminlal, Sir pa, YouTube video kidownload hi view a kisim ham? Akisim poi, download ikibol tengle view in akisim pon, advertise jong umlou ahitan, YouTube bol ho adinga phachom lou hel ahi. Abang khat in net che thotho ahin, view in kisim inte ti loi aumin, hin hilchen le chun kati e. Download kibol chu view in kisim ponte. Baruch Hashem Binei, kei comment vang hin simdoh hih jongle chun, akhoh poi hepu, ipi hijongle, Modi South Africa a BRICS Summit a ache a, jumna atoh thu hin sei o. Hinge, phat lemchang um le veu te. Sontak, Sir pa, nadeval hi naloupina in kagel e, damsot in. Hinge, ipi bou isei diu ham, loupina tia igel mai diu hinte. Gaskamboi Haokip, Sir pa mangpha taute, jingkah le na news ngai din imu tange, nabonchauvin, na family jong, hinge nangho jong imangpha. Chonghang Singh, kahung lut le kichai toh kitoh chet. Yuki Vlogs kichai hih lai in, phabep kahin simlhah nalai ding ahi. Yuki Vlogs hepa, kanu hin nangaisang vale, asun ajan a nang news bou ngai jing ahi. Kipa ume, nanu koma kakipah e, eina tipeh o. Sir pa, Manipur Governor thahpa chu Central a mopohna lentah ana po laiya chu, Major Thounaojam kitipa toh ana kihouna a, chieftainship suhmang ding ana ti lhon a tua Manipur government ahi hi pha ding hinam, Lalam Haokip sei hi. Ipi sei jongle hiche chieftainship suhmang na ding hi, mo suhmang, itobang ek kipa jongle ground a akichepi lou jong hi tamtah um ji ahin. Phatah a enforce kibol lou jong hi, ijat ham khat um ji mong ahin. Lungneo pou hitin, gal le tol hi toh hiche chieftainship hi vang kimo suhmang pon tin. Chieftainship hi aum ding dei jong tamtah um uvin. Kahlhah ding dei jong tamtah um in, ipi hile, gal le tol lai ten hiche thu ho hi ha kisei da hen lang. Hile, nikho khat tengle chieftainship suhmang ding, koi ding thu hi hung ging nan tin. Anikho le aphat in hin pon nante. Lin and Lam hepa, eiho lah a phung thu iha sei u hi kitoh louna nei na pang jing in awareness leu hen pha hilou ham, hinge. Phung thu hi ichan in awareness kibol jongle phung ngailu te ahiuvin, hiche vang chu hahsa le vang kilom kasa e. Ahinla awareness bol toh bol lou chu kikhen te. Flash and Gaming, Sir pa, kapa na channel addict in tin hospital operation chai chomkhat jou a phone ahol a, ipi bep seu ding ham kati le na news ngainom jeh a ana thum ahi. Damsel in lang hung machal jing o. Kipa um behseh e. Ipau chu damsel hen lang, damtheng hen lang, Pathen in damna pe hen lang, news hin ngai jing hen. Tuni lha a hi 49 minutes ana lhing kit tan. Comment jouse hi kahin sim soh hel tan. Kasim, kachop kan vang aumpoi kati hin. na sop kan e tin khat le ni in asei in, kiphalam um in, nommo sa hih uvin lang ka sop kan ahi pon. Comment nahin, kei phone a hitia live a comment um jouse vang ka simlhah dan a ka kigel ahin, ka simlhah lou um le neina hethem mai tauvin. Lhingneilham Baite, hepa nalim a kimu le, nalim a kimu le lungmon mon um e, damsot in. Henge, kipa um e, damsot uvin. Thangminlal a le, YouTube khu minute ijat i vet le one view a kisim dan ham? A le, alhung kei a i vet lou le view a kisim lou ham, hin hilchen in. YouTube khu 30 seconds na vet jong le, minute keh khat na vet jong le view khat a kisim ding ahitai. Na vet sot chan a chu watch hour tam ding tina ahi jeng e. Ahinla, na vet sot a advertise na vet lou ahile, revenue imacha um deh lou ahi. Advertise kive khu ahi bou ve. Revenue umna chu. Paominthang Boimin, Boimin, mangpha o, sir pa, jingkah le ka motho nom e, henge sopi Paominthang, mangpha. Tuni lha live a hung lut ho jouse nabonchauvin mangpha. Seinom hi ka nei in. Raphael Nu Kipgen, nilhah pha sir pa, nangho jong nilhah pha. Ahinla tuni lha hi topic dang sei pou tin. Topic seilou ding mong mong ka tin tuni lha hi. Comment simlhah mong mong ding ka got ahin. Nikho khat le topic chom chom in ana houlim u hitin, discussion ana nei u hitin. Tumasang a chun, Rongmei Student Body, RNSOM kiti hon, a president pau hi dan le mol toh kikal in achon e tin, impeachment abol uvin, ana kahlha uvin. South Korea in jong a president pau hi hiti chun ana kahlha uvin. State of emergency aphon jeh hin, dihlou tah state of emergency aphon jeh hin ana kahlha uvin. Tobang a chun, eihon jong hiche chungchang thu hi khatvei kisei le ka tin, khatvei hoiten ana seikhom u te hiche chungchang thu hi. Lensitlhou, sir pa, na lunggel a SA imu diu vem? Henge, phat hung che chen tin, i panlah dungjuiya hung kidepend ding ahin. Hitia ima um sesu le vang chu SA hi gamla nalai inte tin ka gel e. Mang Kus Kuki, sir. A comment hi ajih lhung pon. Eimi Boboi, sir pa, Baba Vanga prediction khu khatvei hin sei o. Ken vang chu hiche prediction ho hi khat jong ka tahsan lou ahi. Hijeh hin, hiche Baba pa thusei hi tah jong ka tahsan pon. Hetna jong chu anei u jong chu hinante, hijongle ken vang ka tahsan poi. Tun lha dingin live ibol hi chan hin chai utin, live a hin ve ho jousen abonchauvin mangpha, chule khonunga hin ve ding ho jousen abonchauvin nikho pha, mangpha.